Halo semuanya, jumpa lagi dengan saya tentunya masih di channel Jalan Pars. Semoga hari ini teman-teman semua dalam keadaan sehat, bahagia dan tidak kekurangan sesuatu apapun. Dan mudah-mudahan selalu dilancarkan rezekinya. Nah, kali ini saya akan mengajak teman-teman semua melihat suasana terbaru di Pantai Kuta. Nah, saat ini Pantai Kuta baru diterjang angin yang cukup kencang dan juga hujan yang lumayan deras ya. Seperti ini suasananya di Pantai Kuta yang di sebelah kanannya pintu gerbang utama itu. Saat ini seperti ini yang ya sudah cekung ini ya Pantai Kutanya, kena abrasi, sudah ditumpuk-tumpuk dengan batu-batu. Tapi ini jogging tracknya juga masih terkena itu, kayak bergelombang seperti itu. Depan sana nanti juga ada yang sudah terkena abrasi, area jogging tracknya itu sampai ambrol seperti itu. Nah, bagi teman-teman yang pernah mengunjungi Pantai Kuta yang sebelah ini, cobalah kalian komen di bawah. Padahal udah dikasih batu-batu ya sebelah kiri. Nah, saat ini di Bali masih ini ya teman-teman, beberapa hari ini diterjang angin kencang dan juga hujan yang cukup deras. Nah, di sini ini di sebelah kiri ini biasanya juga bagus sekali untuk berfoto-foto. Nah, jika di antara teman-teman mempunyai kenangan seru di pantai ini, bisa cerita-cerita di kolom komentar. Seperti ini suasana pagi, habis diguyur hujan jadi masih sangat sepi. Nah, biasanya juga cukup ramai. Tapi hari ini seperti ini, hanya ada ini mungkin penjaga warungnya itu yang mau buka di sini. Dan juga ada beberapa orang yang lagi jogging-jogging. Ya, semoga video ini bisa menjadi gambaran bagi teman-teman yang merencanakan liburan. Nah, kita lanjut menyusuri pinggir Pantai Kuta ini. Ini depan ini juga sudah terkena abrasi ya teman-teman. Ini jogging tracknya ini malah sudah ada yang hancur ya. Yang ini juga sudah mulai bergelombang ya teman-teman. Ya, beginilah suasananya saat ini. Dan tak lupa saya ucapkan banyak-banyak terima kasih bagi teman-teman yang sudah subscribe channel ini. Dan bagi teman-teman yang baru menemukan channel ini, jangan lupa diklik tombol subscribe-nya dan diaktifkan notifikasinya agar tidak ketinggalan di video-video selanjutnya. Nah, seperti ini kita jalan lagi ke depan sana. Pokoknya kalau semakin kanan dari arah gerbang utama itu semakin gini ya, landai ya teman-teman. Batasnya itu kalau nggak salah itu di tulisan Kuta Beach itu. Kuta Beach ke kanan itu sudah aman ya dari abrasi. Tapi kalau yang sebelah kiri ya seperti ini. Pantainya ya, sudah cukup dalam ya. Ya, semoga video ini bisa mengingatkan kenangan-kenangan indah bagi teman-teman yang pernah libur di pantai ini. Nah, di sini ini juga ditumpuk-tumpuk pasir untuk ini ya, kursi-kursi biasanya sama. Timbun-timbun pasir itu supaya landai untuk bisa naruh kursi-kursinya. Ini kalau nggak ditumpuk-tumpuk itu ya kelihatan cekung seperti itu. Jadi bisa ya naruh kursi kalau pas urut.
Ya, seperti inilah suasananya sekarang dan kondisi Pantai Kuta saat ini. Nah, kalau Pantai Legian itu ya, aman ya teman-teman, landai pantainya. Nah, kalau lurus ini terus ke sana terus itu kita akan sampai ke Pantai Legian ya teman-teman, dan kalau lurus lagi sampai juga Pantai Seminyak. Nah, Pantai Seminyak kemarin juga terkena abrasi ya, itu jogging tracknya itu. Hanya saja di sana masih gini ya, pantainya masih landai, masih bagus seperti itu. Nah, terlihat di lautnya juga banyak yang surfing ya teman-teman, karena ini ombaknya juga pas lumayan besar. Nah, sampai sini anginnya masih cukup kencang ya teman-teman. Jadi di sini mungkin masih sepi, masih orang-orang masih enggan ke pantai ya teman-teman. Nah, biasanya di depan itu sudah banyak sekali yang berfoto-foto di tulisan Kuta Beach-nya itu. Nah, di sini juga bagus sekali untuk spot foto kalau sore itu dengan background Kuta Beach dan juga pemandangan sunset ya. Nah, bagi teman-teman yang pernah berfoto-foto di tulisan Kuta Beach-nya ini, coba kalian komen di bawah. Nah, kita lanjut lagi menyusuri pinggir pantai Kuta ini. Nah, kalau sebelah kanannya Kuta Beach-nya ini sudah terlihat aman ya teman-teman, pantainya ini masih landai dan di lautnya itu banyak sekali yang main surfing ya teman-teman. Nah, kalau di sebelah sini ini cukup ramai ya di sini. Di sebelah kanan juga ada parkirannya yang cukup luas. Dan di depan sana juga ada area bermain seperti untuk main skateboard. Nah, ini parkirannya juga masih ada beberapa yang parkir di sini. Nah, sampai di sini ini sudah mulai terang ya teman-teman. Begini, matahari sudah mulai terlihat terang, nggak tertutup mendung. Tapi angin masih cukup kencang. Ini biasanya juga sudah ramai yang main skateboardnya ini, karena ya tadi hujan cukup lebat, jadi mungkin masih males ya untuk bermain di pantai. Ya, seperti inilah suasana Bali sekarang ini ya, masih musim hujan. Jadi bagi teman-teman yang ingin jalan-jalan ke pantai atau sewa sepeda motor, jangan lupa disiapkan payung atau mantelnya ya, karena bisa saja ini terjadi hujan ya teman-teman. Kadang-kadang mau berangkat ke pantai itu masih terang, nggak hujan, tapi sampai pantai itu sudah turun hujan lebat.
Dan beberapa hari ini malah dari pagi sampai sore, bahkan terus sampai malam itu hujan. Nah, biasanya di depan itu banyak sekali wisatawan domestik ya teman-teman, di area sini nih. Biasanya bergerombol ramai seperti itu. Lagi pancaran aja sampai ke gapura utama Pantai Legian. Ya seperti ini suasananya. Ini biasanya udah warung-warung ini sudah buka, tapi hari ini masih terlihat banyak sekali yang tutup ya teman-teman. Nah, di depan itu kita sudah sampai di gapura utama Pantai Legian. Nah, mungkin sampai di sini video ini. Terima kasih sudah menonton sampai akhir. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.